Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ chaw บ้านตากหมอก k'oˆ ve teˇ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu a piˍ chaw mawˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ le. Chaw ตากหมอก hk'aˇ awˬ gaˬ la-oˬ ve le. Kaˇ ca dehꞈ a shaˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo aˬ laˬ hk'e 80 yehˬ hpaˆ chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. บ้านตากหมอก le teˇ pawˆ lehˬ, mawˇ ka veu leh le, a piˍ chaw mawˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ kuiˬ k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ yawˇ, saˍ laꞈ จักรพรรดิ le, yawˇ yaꞈ k'aw suhˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ piˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a piˍ chaw mawˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ piˇ ve law, aˬ miˍ ไฟฟ้า laˆ bon cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ yehˬ aˬ miˍ toꞈ peuˬ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ hui yehˬ aˬ miˍ toꞈ htaˇ chaw aˉ hk'aw maˇ chehˇ a ve ceˇ. Aˉ hk'aw maˇ chehˇ a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'awˆ tawˆ g'a taˍ ve le. Chi nawˬ hui mawˬ a ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yehˬ hkuiˉ daw ceh leuˉ a ve le. Yehˬ tcuh hkuiˉ leh yehˬ hkuiˉ daw ceh leuˉ a ve, yehˬ k'a hk'aw lo mawˇ yehˇ hkui aˉ boˆ hpaˍ teh taˍ leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le aˬ miˍ toꞈ peuˬ ve, nyiˇ yehˬ toꞈ ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ yaˇ miˇ yehˬ kaꞈ yawˇ yehˬ kaꞈ toꞈ ve ceˇ. Chi yehˬ ehˉ te chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ laˬ leh ca nyi ca guiˇ la leh awˬ g'aˇ ca piˇ la ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn k'o, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpfuhˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ ga daꞈ leh nyi ma hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hpehˇ yaw ehˉ hawˇ g'a taˍ ve hpu awˬ meh ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh le, mvuhꞈ hk'u ha chi k'o luˉ k'o ehˉ teˇ hpaˍ, hkawnˍ nuˉ caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh a piˇ a piˇ a ve yoˬ. Chi ve daꞈ mvuhꞈ hk'u law k'o le, หน่วยงานพัฒนาบริการสังคม le สภาคริสตจักรในประเทศไทย awˬ moˍ taˇ laˇ ve le. Daꞈ mvuhꞈ hk'u law k'o le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma yuˬ veu laˇ leh a piˇ htaꞈ piˇ peuˬ mehˍ. G'a ga nyi laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Le yaꞈ nyi a piˇ le chaw, a ma hk'aˇ k'oˆ naˆ piˇ chaw kaꞈ, ตากหมอก hk'aˇ awˬ ve a piˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ chaw laˬ leh awˬ g'aˇ ca piˇ la ve le. Chi ma ma awˬ piˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve awˬ g'aˇ hk'aˇ suh naˉ le, a piˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve a ca nyi la leh le, chi daꞈ mvuhꞈ hk'u law k'o, ngaˬ hui หน่วยงานพัฒนา leh le, บริการสังคม tehꞈ k'oˆ naˉ le, oˇ ve สภาคริสตจักร ve taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh, ngaˬ hui kaꞈ oˇ kaꞈ ca yuˬ piˇ la k'o, saˍ ma naˆ hkaˇ bon kaꞈ taˇ tuˬ a ciˉ ca yuˬ piˇ la ve le. Hk'e k'o hk'e, hkawnˍ nuˉ ehˉ teˇ hpaˍ a piˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ leh, chaw yaˇ chaw nyi ma luˬ htaˇ k'o luˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ heꞈ le. Nyi ma taˇ luˬ le te maˇ laˬ le. A piˇ teˇ yehˬ, a piˇ chi teˇ yehˬ law le. Hk'e k'o oˇ ve a piˇ yaˇ miˇ teˇ yehˬ hk'e chi ve nyiˇ yehˬ toꞈ baˬ ve naˉ le. Yawˇ hui chi awˬ hk'e mawˇ awˬ puiˉ ca hk'e te ve ceˇ mehˍ oˇ teˇ nyi maˇ chehˇ a leh le toꞈ shu โทรศัพท์ te laˇ ve a, oˇ nawˬ yehˬ toꞈ mehˍ k'oˆ laˇ ve k'awꞈ la ve toꞈ peuˬ law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ leh a shu teˇ g'aˇ leh a piˇ a haꞈ k'aˉ leh le taˇ piˇ gaˇ ve law k'o, naˉ le, caˇ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui nyi a nyi ve chaw yehˬ hkuiˉ daw ceh teˇ leuˉ awˬ lawn le, yehˬ aˉ hk'aw maˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ maˇ g'a g'awˆ tawˆ la taˇ e ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ga daꞈ gaˇ ve law k'o, caˇ daꞈ la le. Ngaˬ hteˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ a piˇ yawˇ a caˇ daꞈ leh g'a ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ loˍ ve yoˬ naˉ, yehˬ chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Aˉ boˆ hpaˍ teh kaꞈ loˍ ve le, mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ taˍ ve hk'a suh naˉ le, saˍ caˬ hkaˇ bon le, laꞈ sheh chi leh Laˇ hu k'o Laˇ hu ga daꞈ mehˍ le. บ้านตากหมอก k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Chaw laˬ ve yaꞈ nyi บ้านตากหมอก Laˇ hu a maˇ k'oˆ naˉ saˍ laꞈ. Laˇ hu kuˬ laˇ oˇ leh Laˇ hu nyiˇ teˇ geh chehˇ a ve ceˇ le. Chaw yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ leh chaw ca guiˇ la leh ca nyi la ve le, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve k'o. Hk'aˬ teˇ yehˬ leh aˬ miˍ toꞈ ve k'o teˇ yehˬ leh a. Oˇ, chi paˇ awˬ toꞈ baˬ piˇ peuˬ ve law. Nyiˇ yehˬ laˇ oˬ. Venˇ maˇ yehˬ. Yoˬ, htaˇ chi yehˬ aˬ miˍ toꞈ piˇ ve. Maˇ piˇ chehˇ ve laˇ. Uˉ paˇ teˇ yehˬ maˇ k'awꞈ toꞈ leh, shu g'a k'awꞈ peuˬ pehꞈ laˇ leh leh chi aˬ miˍ toꞈ ve a, uˉ paˇ teˇ yehˬ. Awˬ paˇ kaꞈ maˇ chehˇ leh laˇ. บ้านตาดหมอก ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi chaw la ve, 80 yehˬ hpaˆ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. ไฟฟ้า lo g'aw caw laˇ. Teˇ hk'aˆ kaꞈ.